Aa^motv 1337 wuov pin sou ninh nyei zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv naaiv, da'hmz nyungc hinc yaangh nyei sic. Ziouv dingc zuiz I^saa^laa^en biaux maiv ndutv. Da'9 zaang da'1 yiemc. Yie buatc Ziouv souv jienv ziec-dorngh ga'hlen. Ninh gorngv, Oix zuqc mborqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ndiouh dunh mueiz. Taux bieqc gaengh nyei dorngx zuqc ndanc dongz. Mborqv ndiouh dunh mueiz huv nzengc, ndapv zuqc zuangx mienh nyei m'nqorngv zengc njiec wuov deix mienh. Yie oix longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo, maiv maaih yietc dauh haih biaux, maiv maaih yietc dauh biaux duqv ndutv. Da'2 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo wetv kuotv njiec taux yiemh gen, yie nyei buoz ziouc zorqv ninh mbuo yiem naaic cuotv. Maiv gunv ninh mbuo nyorng faaux lungh, yie ziouc zorqv ninh mbuo yiem naaic njiec daaih. Da'3 yiemc. Maiv gunv ninh mbuo bingx jienv yiem Kaan^mon Mbong, Kaan^men Mbong, yie ziouc yiem naaic lorz aengx zorqv ninh mbuo daaih. Maiv gunv ninh mbuo bingx yie yiem koiv-ndoqv, maiv bun yie buatc, yie ziouc heuc koiv nyei naang ngaatc ninh mbuo. Da'4 yiemc. Maiv gunv zuqc win-wangv ngaatc guaatv ninh mbuo mingh, yie ziouc hatc longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo. Yie nyei m'zing oix nuqv-nuqv nyei mangc ninh mbuo, weic bun ninh mbuo zuqc ciouv maiv zeiz weic duqv longx. Da'5 yiemc. Ziouv Tin-Hungh se nernh jiex nyei Ziouv, dongh muoqv ndau, ndau ziouc yuqc, yiem ndau beih nyei yietc zungv ziouc nzauh nyiemv. Ziangh norm deic-bung oix faaux hnangv Nai^aa Ndaaih nor, yaac zuqc mietv mingh mietv daaih aengx haapv njiec hnangv I^yipv nyei ndaaih, Nai^aa Ndaaih nor. Da'6 yiemc. Ninh ceix ninh yiem nyei dorngx yiem gu'nguaaic lungh. Ninh za'eix lungh zaaux jienv ndau-beih. Ninh heuc koiv nyei wuom daaih. Mbienv nzuonx bung oc. Yaac dox naaiv deix wuom njiec ndau-beih. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Da'7 yiemc. O O I^saa^laa^en Mienh aah! Yie mangc E^ti^o^mbie Mienh hnangv mangc meih mbuo maiv zeiz? Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yie dorh meih mbuo I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, aengx dorh Fi^li^saa^die Mienh cuotv Kenitv, yaac dorh Silie Mienh cuotv Kin^aa maiv zeiz? Ziouv Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv naaiv norm maaih zuiz nyei guoqv. Yie yaac oix yiem naaiv ndau-beih mietc nzengc. Mv baac Yaakopv nyei zeiv-fun yie mietc maiv nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic zuqc yie oix njiec lingc bun yiem zuangx guoqv mbu'ndongx nyei I^saa^laa^en zeiv-fun hnangv longc siang-jei lorh mbiauh nor, mv baac maiv maaih yietc norm cuqv zuqc ndortv njiec ndau. Yiem yie nyei baeqc fingx mbu'ndongx yietc zungv zuiz-mienh se gorngv zeqc naanc maiv haih zunc maiv zaaic yie mbuo wuov deix, oix zuqc nzuqc ndaauv daic. I^saa^laa^en duqv nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Taux wuov hnoi yie oix liepc jiez Ndaawitv nyei guoqv hnangv liepc jiez mbaang njiec nyei liuh nor. Yie oix zorc tong nyei dorngx, oix zorqv mbaang waaic nyei liepc jiez daaih, aengx ceix jiez siang hnangv loz wuov nor. I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv nzipc E^ndom zengc njiec nyei guoqv caux gan yie nyei mbuox heuc nyei norm-norm guoqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, dongh oix zoux naaiv deix sic wuov dauh. Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, laih ndau nyei mienh oix zunc zaaic gaatv mbiauh nyei mienh. Nyueih a'ngunc biouv nyei mienh oix zunc zaaic zuangx a'ngunc biouv nyim nyei mienh. Domh mbong oix ndipc a'ngunc diuh kuv dimv, ndimv a'ngunc diuh kuv. Norm-norm fiuv-mbong yaac maaih a'ngunc diuv liouh njiec. Yie oix dorh yie nyei baeqc fingx zungv guaatv mingh nyei I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih. Ninh mbuo ziouc aengx ceix jiez mbaang waaic nyei zingh yaac yiem jienv naaic. Ninh mbuo oix zuangx a'ngunc biouv nyei huingx, aengx hopv wuov deix huingx nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zoux huingx, aengx nyanc huingx nyei biouv. Yie oix zorqv yie nyei baeqc fingx zuangx jienv ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo yietc liuz duqv yiem yie ceix bun ninh mbuo nyei deic-bung, weic maiv zuqc aengx baeng cuotv. Naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.